Hari ini, ayah membiarkan Clay panen ikan di kolamnya. Ditemani teman-teman tak biasanya. Kucing Angoraku suka tenang, tapi si monyet selalu bikin riuh. Kita tunggu ya. Kapan ikannya mau makan? Wah, ada yang menarik pancingku. Besar sekali. Ya, besar banget ikannya. Aku berhasil. 1, 2, 3. Ikannya nggak ada habisnya. Asyik banget. Alhamdulillah panennya banyak sekali. Terima kasih kawan-kawan. Kita lakuin lagi ya besok.